buvez un coup. Allez, Aïtakyo. À la tienne, Aïtakyo. Non, mais si je te survis, je te mettrai sur la tombe. Vous me suivez. Vous me suivez sur la tombe. Je te promets, je prends l'engagement. Oui. Je te mets un truc. Pas de choix, pas de choix. Ça, je le fais. Pas de choix. Je le fais. Pas de choix. Va pas jusqu'à t'enregistrer pour mettre une cassette sur ma tombe. T'es déjà sur le site, mon gars. C'est pas moi. Oui, et Bergerac. Non, lourd de ouf. Mais il n'y a aucune preuve. Il n'y a pas de preuve. C'est toi. Pareil, c'est croque. T'as deux témoins ici qui étaient dans ta piole et qui dormaient pas pendant qu'on enregistrait mes couilles. Avec le téléphone posé sur la table de nuit à côté. Moi je me vois encore dans la nuit. Ça c'est dans votre châtaigne que vous avez dit que c'était moi, mais Je me vois encore dans la nuit. Pierre, tu dors? Non. Chavi, tu dors? Non. Qui c'est qui dort? Alors, la dernière fois que s'est passé ça, c'est Pierre, tu dors? Non. Chavi, casse les couilles celui-là. Quelle heure il est? 6h10. Combien? Oh Oh l'enculé. putain, je me rappelais pas. Ce reculé à Gourmet. Je me rappelais plus de ça. T'en veux plus? Oh putain. Tu te rappelles pas l'époque à Bordeaux où on essayait de ramasser une énorme châtaigne pour s'endormir avant toi? Oui. Ah oui, Ça n'a pas marché. ah. Pendant que- Ça nous a fait vachement saigner du nez, Ouais. mais ça nous a pas endormis.